وهذه الصور التي تتابعونها مشاهدينا صور بثتها وزارة الدفاع الروسية وتظهر تدمير آلة عسكرية أوكرانية، وذلك في منطقة فولن فوبرا في منطقة دونيتسك. إذن هذه الصور نتابعها مصدرها وزارة الدفاع الروسية، تظهر آليات عسكرية على الأرجح أنها في منطقة دونيتسك. إذن نشير مشاهدينا إلى أن هذه الصور التي تتابعونها على شاشتنا هي نشرتها وزارة الدفاع الروسية، تظهر آليات ومعدات عسكرية روسية في منطقة دونيتسك، وأيضا ما يظهر تدمير معدات وآليات عسكرية أوكرانية على ما يبدو، وهذه الصور من منطقة دونيتسك. وزارة الدفاع الروسية نشرت أيضا فيديو يظهر تعزيزات عسكرية في طريقها إلى تخوم العاصمة كييف، حيث تجري على أطراف المدينة اشتباكات عنيفة وعمليات قصف في محاولة من القوات الروسية لدخول العاصمة الأوكرانية. في الطريق إلى إقليم سومي أقصى شرق أوكرانيا يقابلك الحاجز تلو الآخر، تأهب على أشده، تدقيق في الهويات من قبل الجيش الأوكراني، وتوصيات لنا بالحذر تجاه نحو 50% من نفط البلاد.
بحسب السلطات المحلية قتل أكثر من 100 مدني في المدينة نتيجة الاشتباكات والقصف الروسي. أتى الروس إلى المدينة في اليوم الأول من اندلاع الحرب، لكننا طردناهم خارج المدينة ولم يستطيعوا احتلال مدينتنا. لقد حاولوا احتلالها بكل الطرق، لكننا هزمناهم في النهاية. القصف المكثف على المدينة دفع نصف سكانها البالغ عددهم 40,000 نسمة إلى الهروب نحو مدينة بولتافا جنوباً، خاصة بعد تمكن القوات الروسية من الوصول إلى هنا. اصطحبنا عمدة المدينة إلى موقع انفجار ضخم، حيث أخبرنا أن الطائرات الحربية الروسية أسقطت 10 قنابل فراغية على المدينة. نغادر مدينة اختياركا نحو بلدة تروستيانيتس، نعبر طرقاً فرعية تفادياً للخطورة العالية على الطريق الرئيسي الملغم. حتى في هذه الطرق الوعرة تنتشر الحواجز العسكرية. هذه الدبابة الروسية هي أول ما سيقابلك عند مدخل بلدة تروستيانيتس، والتي سقطت بيد القوات الروسية في اليوم الأول من الحرب. انسحب الجيش الروسي تاركا خلفه آثار معركة شرسة دارت في شوارع البلدة، وذخيرة وفيرة باتت في حوزة الجيش الأوكراني الذي قال إن قوات النخبة الروسية تمركزت في البلدة لأكثر من شهر، واتخذتها مقراً لعملياتها والإمداد العسكري من أجل التوغل أكثر باتجاه خاركيف. حول الجيش الروسي محطة القطار ومرافقها إلى مخزن للذخيرة التي تناثرت في كل مكان. يحاول السكان استيعاب ما حل ببلدتهم. فاندلاع الحرب المفاجئ ووقوع بلدتهم على الحدود الأوكرانية الروسية لم يمنحهم فرصة للفرار. آخرون تكدسوا أمام أحد المراكز الإغاثية للحصول على مساعدات عاجلة، يتسابقون لسرد ما عاشوه من معاناة. لقد كان الأمر مخيفاً. لقد حاولوا قتلنا، ليسوا بشرا، إنهم فاشيون. مات الكثير من الناس هنا. لقد اقتحموا منازلنا وسرقوا طعامنا وشرابنا وحطموا حتى هواتفنا وشرائح الاتصال وأجهزة الإنترنت، وأمروا شبابنا بخلع ملابسهم بالقوة. يقاطعنا هذا المسن بإلحاح. أحاول فهم ما يريد، ليتبين أنه بحاجة إلى الاتصال بابنه ليخبره بأنه ما زال على قيد الحياة. من فضلك، بطارية هاتفي فارغة ولا يوجد شبكة اتصال. هل يمكنني أن أستعمل هاتفك لأتصل بابني في بولتافا لأخبره بأنني ما زلت على قيد الحياة؟ لكن المنطقة خارجة عن نطاق الخدمة، فلا اتصالات ولا مياه ولا كهرباء بفعل القصف. كل المشاهد هنا تعكس قسوة وصعوبة ما كبدته تروستيانيتس وما تعيشه المناطق الأخرى التي ما زالت خاضعة لسيطرة القوات الروسية. من بلدة تروستيانيتس في إقليم سومي، سلام هنداوي. Their bodies had apparently been lying in the streets for weeks. Some victims seem to have been shot in the back of the head with their hands tied, presumably killed by Russian soldiers. Human rights monitors from the UN say they want immediate access to Bucha to investigate these claims. Moments ago, we found out that Ukraine's President Volodymyr Zelensky will address the UN Security Council tomorrow about these killings. Meanwhile, today, he toured the city and accused Russia of genocide.
Ми вважаємо, що це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулося, ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. Now, President Biden is declining to call this genocide per se, at least for now, but he and French President Emmanuel Macron agreed that these images are clear signs of war crimes. Today, Mr. Biden called for Vladimir Putin to face a war crime trial. We'll have more on that in a moment. The president also called for even tougher sanctions against Russia, though he did not yet specify what they would be. Meanwhile, Russia is denying having any role in the killing of the civilians in Bucha. It is also claiming that all of this is fake and that Ukrainian forces staged it. Executed with a bullet to the back of the head, some of them with their hands tied behind their backs. And as you've seen, Zelensky is calling this not only a war crime, but genocide. He's going to address the Security Council tomorrow to push that case forward, to say how horrifying this is. He says that people have been slaughtered in the city of Bucha, and those scars are going to remain on the people that have survived there for a very long time. We heard one terrible account of a woman whose husband had been separated from her by the Russian troops in Bucha. Once the Russian troops had left, she'd been led to a basement. He had been mutilated. His face had been blown off. They had to bury him in a... Those people were just walking and they shot them without any reason. Bang. The shooter shouted, "Don't scream or I will shoot," and they turned away. Then they shot off his left leg completely. Then they shot him all over the chest, and another shot went slightly below the temple. It was a controlled shot to the head. When I came down, I recognized him by his shoes, his trousers. His face was mutilated, his body was cold. They turned him over a little. My neighbor still has a picture of his face. He had been shot in the head, mutilated, tortured. Ukraine, Russians have been accused of targeting civilians and their property, a clear war crime, but other atrocities too. In Bucha, there's at least one mass grave with civilian bodies. Elsewhere, civilians have been tied up and executed. Across the Kyiv region, say Human Rights Watch, there were multiple rapes, summary executions, the murder of women and children, and looting. There's been systematic and deliberate destruction of civilian property. Authorities in Chernihiv say 70% of the city has been destroyed. Drone footage suggests that barely a building's been untouched by the bombing and shelling of Mariupol. There's no one single outrage, more a pattern of deliberate destruction of civilian infrastructure and the massacre and terrorization of hundreds, if not thousands, of civilians. Since Yugoslavia and Rwanda, international prosecutors have become better at identifying suspects and prosecuting them. Ukrainians have begun compiling evidence already to hand to prosecutors from the international security. It lies hundreds of kilometers to the west, and the people of eastern Ukraine will do their best to reach it. But the roads are congested and the checkpoints are overwhelmed with queues of 3 kilometers or more. At the train station in Kramatorsk, a long line of hopeful passengers leads out the door. And on platform number 1, we witness scenes of order and pandemonium, the two in constant competition. But as the Russians move east, the people of this city are getting out. Why do you feel you have to leave? Мне за детей страшно, за внуков. А мне? The governor of the region of Donetsk has told residents to leave. He's worried they'll get in the way of his soldiers. But it isn't easy to relocate your life. Just ask Tetiana and best friend Rocky. Do you know where you're going? Do you have a plan? Нет, не знаю. Где-то едем. На лучшее надеемся. Думаем вернуться, переждать как-то. Живыми остаться.
Страшно вообще. There are 2 trains expected, one at 1 o'clock, one at 4 o'clock, both to Lviv. They may or may not arrive, we're not sure yet, but there are too many people here to fit inside those trains, and it has been like that for the last couple of days. A moment of relief arrived on a chair in the crowded booking hall. His name is Svatoslav Vakarchuk, and he offered a few words. Then a woman asked him to sing. Mr. Vakarchuk is Ukraine's most popular entertainer. When the day comes, the war will be over. Hug me, he sang. Why did you come? Why did you come here to speak to people? Because I want them to be sure that they're not alone. So the whole country stands together with them. We have some soldiers here who want to greet you. These are the best people in the world. I'm so proud of these guys. I mean, all of them these are heroes. The Ukrainian military will be tested in the days and weeks ahead. For the Russians have set their sights on eastern Ukraine, and after a series of failures, President Putin will expect results. We spoke to the regional governor. Have you seen evidence that the Russian military is reinforcing its positions in the east? Від ворога можна очікувати після всіх їх звірячих вчинків, я по-іншому це назвати не можу, можна очікувати будь-що. The people of this region know what's coming, and they've seen what's happened in communities surrounding Kyiv. This trip, Watching television news in Russia, there is no war in Ukraine, only a special military operation designed to root out Nazis, and it's all going according to plan. Those pictures of bombed out cities, the Ukrainians did it to themselves, Russian state media insists. It sounds bizarre to Western ears, but experts say many, if not most, Russians believe it.